¿Por qué tardan? No te preocupes, nunca se retrasan. Aquí está. Vámonos. Justo a tiempo. Me alegra que pudieras venir. Es un placer. Creí que no volvería a verte jamás. Ni yo. ¿Quién es el conductor? Es de fiar, no te preocupes. Bueno, ¿está claro el plan? Claro. Arriesgado pero factible. Entramos. Pasamos los guardias de fuera, sueltas el fentanil en la ventilación, deja cao el vestíbulo y nos aseguramos un montón de rehenes y las cosas se ponen feas. Hacemos rappel hasta la plataforma de carga. Nos abrimos paso hasta la cámara acorazada. Yo la abro. Salimos por la puerta principal donde nos espera el conductor. Si voy solo, podría ser más fácil. Veo a alguien. ¿Qué haces aquí? Solo buscaba mi coche. Los pasamontañas. ¿Listo? Tenemos compañía. Despejado. Bien. Enseguida estará todo. Kane nunca me habló de él. ¿Has trabajado mucho con él? Lo suficiente. Te entiendo muy bien. ¡Las armas al suelo! Abre la puerta. Necesito cobertura. ¡Coño! ¡Me han dado! Sigue. Claro. ¡Que alguien me ayude, coño! Vamos. Ya voy. ¡Lo tengo! Lynch, asegura el vestíbulo. Joder, no, voy contigo. Tú hazlo. Y manténlo todo tranquilo hasta que volvamos. Obedece a Kane. Necesitamos a todos los rehenes. No puedo perderte de vista. No te preocupes. Llegaremos enseguida. Esto no les va a gustar.
Hay que moverse. ¡Vamos! Vale. Agente abatido. Repito, tengo un agente abatido. Ten cuidado, no puedes tomarlas demasiado seguidas, ¿sabes? Último. Me tiemblan las manos. Creí que había dejado la bebida. Lo hice. Pero esa mierda nunca te deja de verdad. ¡Fuera! ¡Los tengo encima! Tengo el primero. Faltan 5. Van 2. Todavía quedan 4. Estamos a medio camino. Quedan 3. Parece oír a Lich. No quiero saber. ¿Qué coño, tío? Sí, cierra la puta boca. Ya casi está. Casi está. ¿Qué decís? ¿Estáis ya? Se están despertando. Ya van 4. Quedan 2. Casi está. Solo queda 1. Lo tengo. No hay que separarse. ¡Vamos, rápido! ¿Qué tienes? Vale. ¿Qué taquilla? ¿Tienes alguna llave? ¿Estás robando tu propia mierda? No es asunto tuyo. ¿No es asunto? ¿No es puto asunto mío? Mierda, tiene que estar aquí. ¡Esto es una mierda! Tenemos que abrirlas todas. Mira, siempre he confiado en ti. Pues no me cuestiones, coño. Tú reviéntalas todas. Vale, vale, puto capullo. Después de esto, hemos acabado. Lich, ¿qué está pasando por ahí? ¿Qué? ¿Quedan más policías? Esta maldita máscara antigas da tanto calor. Lo tengo controlado. Listo. Esta mierda volará en 10 segundos. Así que corre.
Ese viejo cabrón se lo ha llevado. ¿Lo has comprobado todo? ¿Qué está pasando? Todo va bien, Lynch. Ya hemos terminado. Vámonos. ¡Al suelo, cabrones! ¡Dejadme en paz, joder! ¿De dónde coño? Intentando sorprenderme, ¿eh? Aquí. ¿Podrías dejar de darme Ya te he matado 2 veces. ¡Basta de hacer eso! No me puedo creer esta mierda. ¡Los veo! No subas ahí. Ven aquí. ¡Claro! ¿Quieres un poco? Yo te daré un poco, joder. ¡Zorra! ¡Déjame en paz, joder! ¿Por qué sigues haciendo eso, estúpido cabrón? ¿Qué miras? ¡Su puta madre! más? ¡Ha matado a los rehenes! Para. ¿Qué coño le Solo pasa? estás fingiendo. Finge esto, ¿entendido? ¡Para! ¿Qué te pasa? ¿Qué ¿Eres haces? un puto chiste? ¿Dónde cojones estabais? Estáis rodeados. Salid con las manos en alto. ¡No he matado a ninguno! Espabila, Lynch. ¿Espabila? ¿Qué coño se supone que significa eso? Doctor, ¿cómo está la situación ahí fuera? Pues está mal. No es la lleno de tiradores y la policía tiene afortunada la zona. Damos el camino. ¿Puedes recogernos? Se puede intentar. Pero recuerda, el taxímetro corre. ¡Repito! Deponed las armas y salid con las manos en alto. Tenemos el lugar rodeado. Al suelo, mediaré a tiros con el resto de putas como intentéis algún estupidez. ¿Todavía tienes la bolsa de granadas? Claro, sí. ¡Eh! Por aquí. Ve allí. ¡Que se jodan! ¡A por ellos! Eso intento. ¡Vamos! Hay que moverse. ¿Podrías dejar de darme órdenes a gritos? ¡Fuego! ¡Allí! ¡Joder, eso intento! ¡Tengo munición! ¡Necesito más! Hay que apartarse de la entrada. ¡Por esto, joder! ¡Arriba! Ha estado genial. Hemos escapado. ¡Genial! ¿Qué cojones pasó ahí dentro? Ya te lo dije, la máscara me daba calor y... ¿Y los mataste a todos? Escucha, tenía mucho calor, no podía ver y... Estaba lleno de polis, te lo digo en serio, estaba plagado. ¿Pero por qué mataste a los rehenes? ¿Por qué? ¿Qué quieres decir? Se estaban despertando. No se quedaban quietos, solo intentaba pararlos. Ni me hables, joder. A ver si te aclaras con tu mierda, ¿me oyes? Pero al menos escapamos. Nadie sale de rositas con lo que acabas de hacer. Cuando terminéis de charlar, señoras, Tú pisa a fondo. y mientras nos los quitáis encima, Todavía si esta furgoneta no diera tantos malditos bandazos. puedes conducir
intento salir de la carretera. Ahora de repente no puedes matar. O sea, a ver, ¿qué pasó aquí? ¡Mierda! ¡Mierda! ¿Por qué siempre la cago? Necesito tu ayuda. ¡Puta vez! ¿Por cuántos he matado? Haz de lo que quieras. Y después es horrible, joder. Y puedo. Solo necesito unas pocas de estas. Esto no serán pastillas para la úlcera, ¿verdad? Esperad, ha bloqueado el túnel. Despejad el camino o estamos jodidos. Precisamente para las últimas. Mierda. Tiradores. Ven aquí. Que te jodas. Necesito cobertura. Eso intento. ¿Alguien tiene un ventilador? Ya voy. Vamos, rápido. Vamos con la furgoneta. ¿Querías dejar de darme órdenes a grito? ¡A la furgoneta! Joder, no dejan de llegar. Después de lo que hiciste, no pararán. Déjame en paz. Agarraos bien, han bloqueado el camino. Intentaré dar la vuelta para volver al cruce. Esto no me gusta. Cuidado. ¡Oh, mierda! ¡Arriba! Conductor, ¿podemos poner este puto trasto en marcha? Más nos vale o la hemos cagado. No creo que pueda aguantar más daño, así que cubridnos. ¿Qué ha pasado?